umwe wese azanye umuganda wiwe Uburundi kirashobora kuba igihugu gitunze ahubwo kija guterera ibindi bihugu. Ico twakoze twari twarasamaye none ubu twavuye hasi. Aya mazi murabona yuko atanguye kuba kirumara. Twama tuvuga yuko mu Burundi ntidukeneye imfashanyo, twe dukeneye abo dufashanye ikivi kuko ni bobo. Ndashimye cyane aba banyamitahe bari ngaha. Twari twaganiriye mu minsi heze ndababwira icyo arico umugwiza atunga n'umugwiza bukene. Ubu rero muraje kugwiza itunga kuko mugira mu byaza umusaruro. Iki nico bita rero kurema itunga. Muriko mukora ibi muraremye irindi tunga ry'igihugu, murabaye abagwiza atunga. Muvyumve neza, namanda bivuga igihugu ntikizotezwa imbere n'abarya bashikiranganje bicaye hajya mu namashikiranganje. Igihugu gitezwa imbere n'abene gihugu bemera bakabagwiza atunga. Aha muri mwese nta numwe ataramugwiza atunga. Nuko mutari bwabimenye. Iyo ufashe isuka ukaja kurima uburi umugwiza atunga. Kuko uri kukamisha yasinziza Imana yatugabiye. Abatarabimenya mubimenye yuko isuka ijya ni mashini. Ayo maboko yanyu namwe mamura abanyakazi. Iyo murimye mukimbura mugashora muba muhejeje guhembwa iyo murose amahera. None rero ko mwese murabagwiza atunga, harageze yuko mutakwiyumvira muti mbega kuno munsi nkoresha isuka nzokwama nkoresha isuka gushika gupfa caye nzoduga shike kwitingatinga. Umugwiza atunga ukuri araba inyungu, iyo nyungu agaca nayo ayivyaza irindi tunga. Hari ikitanezereze na gitoya. Tena rizi ko nkahare jidezo ibari iri kwivuza ingoma kuturusha twese kuko ironse isoko. None ayo matara muriko bararondera rejidezo yatanga ku buntu irarose ayigurisha umuyaga nkuba none imve yicaye. Murambwira rejidezo utakagaruka muri intara ya Kirundo asanga amatara atarashika. Muramubari ubuseruka rejidezo ari ngaha, ubuseruka rejidezo ave hasi ngaha. Uravyumvise? None ko nzogaruka hirya y'ejo. Reka mukiri urazi ko ndahakunda. Ntagaruka hasi nkubwira nti n'ejo hirya y'ejo ntagaruka mu Kirundo nsanga amatara atarashika. Murazoca mutaha zana abandi bazozana amatara ngaha. None amatara bayazana handi gukora iki? Hari haho tuje kubyaza umusaruro niho hari gutangwa.